Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi leh 2026 hk'aw March ha pa 17 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 4, 5 teˇ taw leh 13 teˇ taw htaꞈ ceh g'aw tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve kawˆ faiˇ geh teˇ geh naˍ manˇ kawˇ htaꞈ htawˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ haˆ haˆ maˇ laˬ ve pa taw, yawˇ hui hk'a peu-eˬ zuhꞈ muiˉ jo leh zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve yoˬ. Ka naˉ 13. Hk'e te leh, awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Hk'a biˇ keu teh taˍ-oꞈ. Chi ve teˇ tcuhˉ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ciˇ chehˇ ve mawˬ htawˍ leh ngaˬ hui ve kaˇ cheu teˇ hpaˍ naˍ manˇ keu ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Motorcycle teˇ hpaˍ yawˇ k'o maˇ hpfuhˇ ngaˇ hinˉ k'o teˇ liˆ hk'e ceh piˇ laˇ leh awˬ hk'aw leh, kaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh shehˆ meunˍ k'oˆ ve kaꞈ hkawꞈ liˆ hk'e ceh keu laˇ ve le. Teˇ nyi teˇ nyi ve chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ tiˉ keu laˇ g'a ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, naˍ manˇ keu kuiˬ paˆ teˇ hpaˍ le, naˍ manˇ paˆ naˍ manˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo, teˇ paˉ laˇ k'o motorcycle hk'a biˇ, teˇ hpaˉ k'o motor kaˇ awˬ cawˆ suhˍ lo hk'a biˇ awˬ htehˉ te leh g'a law-a ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo saiˍ hk'a biˇ cawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ tiˉ keu laˇ ve. Chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ haˍ la leh, chi kaˬ lo teˇ maˬ chi teˇ maˬ ca keu ve paˆ chi teˇ maˬ ca keu peuˬ k'o, teˇ maˬ ca keu ve biˇ a laˇ k'o, aˉ hk'aw k'awꞈ leh k'awꞈ chawꞈ tawˆ leh k'awꞈ teh leh teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ k'ai leh, awˬ nawˉ teˇ nyi k'o teˇ kaˬ k'awꞈ keu ve chi hk'e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw naˍ manˇ maˇ cawˬ laˇ k'o, motorcycle cawˬ kaꞈ ciˇ maˇ g'a-o le. Cheu kaˇ cawˬ kaꞈ loꞈ cawˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ g'a-o. Chi pa taw, chi ve htaꞈ dawˇ haˍ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, g'a hk'a biˇ k'awꞈ vuiˬ teh ve k'oˆ ve chi cawˬ la ve yoˬ. K'awꞈ vuiˬ teh ve k'oˆ teˇ maˬ maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ, teˇ maˬ dawˇ nyi nyi teˇ nyi le le keu yehˇ chehˇ ve hk'e ceh, yaꞈ nyi kaꞈ 14 ehˍ keu yehˇ leh yehˇ chehˇ ve, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi maˇ yehˇ hpaꞈ nyi k'o 14 ehˍ keu leh yehˇ ve, chi hk'e te chehˇ ve chaw, awˬ yanˇ maw chehˇ ngaˬ hui hk'e te laˬ ve naˉ. Teˇ hpaˍ k'o loˍ ve hk'e ceh keu yehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o hk'a biˇ keu teh yehˇ ve, chi hk'e te laˬ chehˇ ve chaw maˇ peuˬ-e. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui awˬ maˇ g'a la dawˇ leh, awˬ leuˉ k'awꞈ vuiˬ teh ve teˇ yanˇ htaˇ, keu chehˇ ve awˬ leuˉ k'awꞈ vuiˬ ve teˇ yanˇ, naˍ manˇ kaꞈ maˇ loꞈ la-o ceˇ, naˍ manˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ haw la ve hk'a gaˬ k'awꞈ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ chaw hk'a biˇ keu teh ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ teˇ maˬ chaw ngaˬ ve cheu ngaˬ loꞈ g'aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ kaˬ lo k'ai leh k'awꞈ la k'o leh hk'a biˇ keu teh ve, hk'a htaˇ kaꞈ hk'a biˇ keu teh ve awˬ lawn k'o, hk'a biˇ maˇ keu teh leh peuˬ chehˇ a laˇ k'o, naˍ manˇ teˇ pawˆ keu ve maˇ hpu nyiˇ shehˆ shehˆ peuˬ ve a, peuˬ maˇ g'a chehˇ maˇ maˇ keu maˇ g'a chehˇ pa taw, a ciˉ yaw laˇ k'o a ciˉ keu htehꞈ ve, a ciˉ yaw laˇ k'o a ciˉ keu htehꞈ leh hk'a biˇ keu teh ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ htaiˉ te leh ca huˉ a kaꞈ ca huˉ a tuˬ maˇ loˍ. K'ai tuˬ kiˍ tuˬ maˇ loˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ a ciˉ yaw teˇ hpaˍ leh yaw laˇ k'o teˇ pawˆ, oˇ nyiˇ shehˆ meuˍ keu laˇ kaꞈ ca keu kaꞈ biˇ ve, chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi hk'e leh, mawˬ tawˍ kaˇ maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ saiˍ kehˍ maˇ k'oˆ, naˍ manˇ maˇ keu k'o ciˇ maˇ g'a. Naˍ manˇ k'oˆ chaw yehˇ k'o peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leuˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ vuiˬ teh ve maˇ cawˬ. Hk'a biˇ keu teh ve kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'o, yaꞈ shawˉ hk'a biˇ keu teh-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ciˇ ve kaˇ saiˍ kehˍ teˇ hpaˍ naˍ manˇ hk'a biˇ keu teh tuˬ loˍ ve hk'e le. Le awˬ leuˉ kaꞈ vuiˬ teh g'a ve teˇ hpaˍ k'o, maˇ jaˇ ve maˇ heˆ kaꞈ laꞈ haˉ yehˇ g'a tuˬ ve vuiˬ teh cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 1 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo nyi k'o, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ hkehˉ caˇ ve chaw htaꞈ lawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. K'o, awˬ lawn chi ve awˬ ngaˬ hui geh ve chaw liˇ vaˇ liˇ a, chaw hkawꞈ chaw liˇ a maˇ shuˍ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o na maˇ g'a. Chi pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve heuˆ daꞈ ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve heuˆ daꞈ ve chi awˬ shehˆ hk'ehꞈ cawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ hk'ehꞈ k'o, na teh ve k'oˆ loˬ naˉ neˬ le. Na teh ve chi, na awˬ leh sha hpawˇ cawˬ k'o chi, awˬ hpawˇ miˇ ma hk'e le hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh k'awꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ. K'awꞈ maˇ toˆ sheˍ le. Na teh ve chi pa taw, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ htaꞈ heuˆ tuˬ ka tiꞈ te teh-oˬ ve pa taw k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve k'o chi oˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'oˆ gaˇ ve, ka tiꞈ te teh-oˬ ve, na teh-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ chi teˇ g'aˇ g'aˇ suh k'o, chaw haˉ paˍ mehˇ chaw paˍ, yaˇ miˇ haˉ mehˇ chaw ma hpehꞈ g'a k'oˆ ve chi, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Maˇ heuˆ daꞈ sheˍ kaꞈ, heuˆ-oˬ ve hk'e le ka tiꞈ te-oˬ ve pa taw, heuˆ-oˬ ve hk'e le hpehꞈ ve, teˇ geh maˇ chehˇ hpehꞈ ve ceh. Chi ve teˇ hk'ehꞈ cawˬ ve, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o awˬ hk'aw leh, chi ve heuˆ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ e leh, oˇ ve hkehˉ caˇ tuˬ awˬ pon hpu ca ve, awˬ hk'aˇ gu ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ te ve laiˉ ceuˬ g'a gu ve awˬ yanˇ cawˬ ve le. Awˬ yanˇ oˇ ve chi a laˬ hk'e teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ paˇ paˇ kaꞈ mawˬ puiˉ-a k'oˆ gaˇ ve naˉ, yawˇ gu g'a k'o gu g'a ve, te g'a k'o te g'a ve hk'e, chi ve nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o a htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, awˬ gu g'a te g'a poˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, ca na ca kuˬ la ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ ca shiˍ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ laˬ naˍ maˇ shiˍ k'oˆ ve chi pa taw, oˇ ve a chi awˬ hk'aw leh a htoꞈ ma g'a te ve le. G'a lawˬ-a ve chi pa taw, yaˇ miˇ haˉ teˇ chi g'aˇ k'oˆ ve chaw hkehˉ caˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a peuˬ k'ai tuˬ ve naˉ, hkehˉ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ nyi k'o, suhˉ ve hkaˆ hpfuhˍ paˍ teˇ hpaˍ peuˬ ve hk'e le, g'a peuˬ k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw kawˆ faiˇ g'a tuˉ tuˬ ve naˉ, kawˆ faiˇ g'a kaˇ k'oˆ chaw mvuhˇ hpeuꞈ tiˉ laˬ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ k'o kawˆ faiˇ tuˉ-a leh g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ faiˇ k'o yaꞈ nyi hk'e kawˆ faiˇ naˍ maˇ hk'a biˇ keu g'a maˇ heˆ. Jeˬ mvuhꞈ k'o te chi hk'e le hk'awˆ pehˆ leh lehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo naˍ maˇ keu-a leh oˇ kaˬ lo oˇ ve g'oꞈ hkeh teˇ hpaˍ ciˉ keu-a leh, g'oꞈ hkeh aˬ miˍ tuˉ piˇ-a k'o toꞈ ve naˉ, naˍ maˇ fiˍ-a laˇ k'o naˍ maˇ k'awꞈ keu htehꞈ ve hk'e le, pa hk'a biˇ keu tehꞈ maˇ hpehꞈ, keu maˇ g'a naˉ. Chi pa taw a htoꞈ ma g'a te le k'o, naˍ maˇ hkehˇ oˇ ve awˬ ta lehˬ awˬ leuˉ kaꞈ naˍ maˇ k'awehˬ awˬ keu tuˬ peuˬ-a laˇ k'o keu htehꞈ tuˬ ce g'a yuˬ keu-a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, hkehˉ caˇ paˍ laˬ ve chaw taˇ hkehˇ tiˉ laˬ ve k'oˆ ve, taˇ hkehˇ tiˉ laˬ ve, taˇ hkehˇ tiˉ laˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 29, ka naˉ 23 leh 25 awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ chi Laˍbaˍ geh maˇ muiˬ leh, hkehˉ g'a caˇ ve yawˇ Laˍhkeˍlaˆ a heuˆ ve dawˇ ve, teˇ haˉ zuhꞈ-a leh mvuhˇ htiˇ la leh k'awꞈ nyi leh Laˍhkeˍlaˆ maˇ law ce, awˬ viˉ ma leˇ aˬ law ce k'oˆ ve, chi pa taw a htoꞈ ma taw ngaˬ heˍ laˇ ve le k'oˆ leh Laˍhkeˍlaˆ g'a tuˬ le suhˍ nyi hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ heuˆ leh suhˍ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ muiˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ-a ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve taˇ hkehˇ tiˉ heuˆ ve, oˉ k'oˍ kaꞈ hoˆ beh ve pa taw leh awˬ hk'aw leh ba-e te ve maˇ heˆ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ heuˆ ve k'oˆ gaˇ ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, yaˇ miˇ haˉ teˇ chi g'aˇ chi awˬ kawˆ faiˇ tuˉ tuˬ ve k'oˆ chaw naˍ maˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ngaˬ shi htaˇ k'oˆ ve kawˆ faiˇ naˍ hk'awˆ lawˆ lehˬ ve leh naˍ maˇ chi maˇ kaˇ leh maˇ hpehꞈ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh kawˆ faiˇ kaꞈ kaˇ ve k'o, k'awꞈ keu htehꞈ tuˬ ve naˍ maˇ kaꞈ hk'a dehꞈ keu tehꞈ hk'a biˇ keu tehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ nu ve ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh keu tuˬ ve naˍ maˇ maˇ pfuhˇ laˇ maˇ yuˬ-e laˇ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o maˇ yuˬ-e laˇ ve pa taw leh, keu ngaˬ peuˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ naˍ maˇ a ciˉ pehꞈ nehˬ k'o maˇ lawꞈ naˉ, ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ maˇ lawꞈ k'oˆ ve, nawˬ pon kaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a k'oˆ leh g'awˬ hk'aˇ leh, ca k'awꞈ vuiˬ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ lehˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'a biˇ keu teh taˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ le k'o, awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi teˇ naꞈ kaꞈ g'a gu g'a hehnˇ taˍ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Pawehˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve leh pawehˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve ceˇ. Ca taw hkehˉ caˇ k'oˆ laˇ k'o le, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ gu taˍ ve k'o, hkehˉ caˇ ve teˇ nyi ngaˬ k'o awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawehˬ cawˬ ve hk'e yoˬ. Liꞈ na ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, maꞈ bawˆ ve oˇ ve hk'a shuˍ, aˉ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ pawehˇ gaˬ k'o 50%, 50 ရာခိုင်နှုန်း, 50 pun hk'a gaˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi, teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve teˇ ceuˬ. Laꞈ haˉ laꞈ chi hkuiˬ hkanˍ te la k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ha gu taˇ neˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ha faˍ taˇ neˬ k'oˆ k'o, ha caˬ ha laˇ hpehꞈ ve. Ca taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'a dehꞈ g'a gu g'a hehnˇ taˍ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma g'a gu hehnˇ taˍ ve le. Naˍ manˇ hk'a biˇ g'a keu teh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, naˍ manˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'o, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o chi G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu g'a biˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu g'a biˇ piˇ ve k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e g'a te leh biˇ la tuˬ ve le tehꞈ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a na ve, lehˬ Liꞈ hpu g'a g'aw ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na ve, bon g'a lawˬ ve, bon maˍ laˇ ve, bon hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve, bon hk'a shiˉ hk'a teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma ve awˬ pon le k'o, gu taˍ hehnˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve chi ve ceˇ. Hk'a dehꞈ gu a ve hk'a dehꞈ hehnˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve, chi ve chi Awˬ ha hpu biˇ a ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, biˇ a ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui a yeˇ maˇ te puiˉ ve awˬ co e awˬ hk'aw lo gaˬ la a ve awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ htoꞈ ma te ve le. Awˬ miˇ ma hui shehˍ hpaˇ haˆ maˇ laˬ ve pa taw, yawˇ hui hk'a peu-eˬ zuhꞈ muiˉ jo leh zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve yoˬ ve. Gu hehnˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ zuhꞈ muiˉ jo maˇ hpehꞈ. Shaˍ naˆ a ve, shaˍ law a ve chaw k'oˆ ve chi zuhꞈ muiˉ teˇ peuˬ jo teˇ hkui, nawˬ jo e ve teˇ hkui chaw hk'aˬ mo naˍ maˇ k'oˆ g'a ve, oˇ ve pa taw shaˍ laꞈ laˇ k'o le, nawˬ zuhꞈ hk'awꞈ bvuhꞈ ve te g'a k'o lehˬ, shaˍ hpaw e ve ceh g'a tuˬ maˇ heˆ. Zuhꞈ muiˉ jo maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw zuhꞈ muiˉ jo maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ g'a te ve, te gaˇ maˇ te gaˇ, hpehꞈ te gaˇ, k'ai gaˇ maˇ k'ai gaˇ, na gaˇ maˇ na gaˇ, chi hk'e jo suh jo viˉ te maˇ hpehꞈ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma g'a te le, hpeˆ li tehˆ li te leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Nawˬ shaˍ tiꞈ maˇ te leh nawˬ maˇ faˍ leh nawˬ zuhꞈ muiˉ jo a ve awˬ yanˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve leh luˬ ve shehˆ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve. Chi pa taw teˇ naꞈ gu hehnˇ a ve k'oˆ ve chi a, Hkriꞈ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teꞈ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve chi, chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve gu hehnˇ ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hoꞈ ha shuˍ daꞈ kaꞈ, awˬ hk'aw hpawˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Bon yehˬ hk'aw teˇ geh mui-a kaꞈ, co ha ve awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ hk'a shuˍ ehˍ ve, naˍ ma kawˆ hk'a shuˍ ehˍ ka ve, aˬ miˍ gaꞈ hk'a shuˍ ehˍ tuˉ-a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh naˍ ma awˬ leuˉ maˇ keu tehꞈ, ngaˇ g'aˇ awˬ keu tehꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ tiˉ k'oˆ lehˬ hk'a shuˍ ehˍ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ deˇ yoˬ. Bon yehˬ kaꞈ k'ai chehˇ mawˬ, bon yehˬ hk'aw kaꞈ mui-a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo ve k'awꞈ yawˇ yeˬ la ve, caˬ yeˬ ve k'awꞈ yeˬ teˇ geh yeˬ la leh hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ leh, nyi-a leh g'awˬ baˬ k'oˆ kaꞈ taˇ g'awˬ baˬ k'oˆ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ k'oˆ ve, awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ htaˇ k'oˆ ve k'awꞈ yawˇ a g'euꞈ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve caˬ k'o g'euꞈ leh caˬ ciˇ yehˬ hk'aw shaw keu ve k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ cehˬ lehˬ caˬ cehˬ leh ve k'awꞈ cehˬ hk'a shuˍ ehˍ uiˍ la ve yoˬ. Hk'a shuˍ ehˍ yoˬ, feuˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o peu daꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ nyi k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'a shuˍ ehˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw hpawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yawˆ yan ve G'uiˬsha ve kanˉ chiˇ aꞈ leh k'aw ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ cawˬ ve chi maˇ shuˍ daꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te g'a le. Ngaˬ maˇ g'a, vuiˬ maˇ g'a k'oˆ yehˬ le. Shu htaꞈ ha k'aˉ leh piˇ-oˆ tanˇ piˇ-oˆ k'oˆ-a ve leh, yaꞈ sheh htaˇ naˍ manˇ a ciˉ pehꞈ k'oˆ nawˬ peu kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi maˇ caˉ daꞈ ve mehˍ. Naˍ manˇ a ciˉ cawˬ ve pehꞈ piˇ cawˇ ve yehˬ k'oˆ cawˇ ve naˇ maˇ heˆ, oˇ ve maˇ caˉ daꞈ. Oˇ ve chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ ve ngaˬ hui ve co ha ve awˬ g'aˇ, nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh nawˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon haꞈ leh chiˇ aꞈ leh te taˍ ve nawˬ ve te taˍ ve awˬ ceuˬ chi shu htaꞈ ngaˍ piˇ maˇ g'a, shu htaꞈ pehˬ piˇ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, awˬ pa awˬ e bon te leh yaˇ bon g'a ve maˇ heˆ. Oˇ yehˬ ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ htaˇ k'o k'oˆ taˉ cawˬ ve nawˬ hui nawˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ pa hpawˇ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ bon shaˍ laꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ e hpawˇ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ bon shaˍ laꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ bon shaˍ laꞈ hpehꞈ ve, chi pa taw yawˇ hui bon te ve ceh kaꞈ ngaˬ bon te tuˬ maˇ loˍ g'a hpehꞈ ve hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui te k'o yawˇ hui pehˬ, ngaˬ pa ngaˬ e te k'o ngaˬ pa ngaˬ e pehˬ, ngaˬ te k'o ngaˬ pehˬ, ngaˬ miˇ ma kaꞈ maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ yaˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Ngaˬ te k'o ngaˬ yoˬ, ngaˬ miˇ ma k'o yawˇ hk'aw yawˇ yoˬ, yawˇ yaˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui g'a ve htaiˍ hk'awꞈ ve, ngaˬ hui ve co ha ve awˬ g'aˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui te ve ngaˬ hui g'a ve shu htaꞈ piˇ maˇ g'a, ngaˍ maˇ g'a k'oˆ ve, chi ve awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˍ maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve Maꞈhtehˍ leh Luˉkaꞈ liꞈ 10 42 awˬ hk'aw lo, Maˍriˆ lehˬ daꞈ ve oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a peuˬ, oˇ ve a shu kaꞈ hiˇ yuˬ lu yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma pfuhˇ ve chiˇ aꞈ leh te taˍ ve ngaˬ hui ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ chi shu htaꞈ ngaˍ piˇ maˇ g'a, shu htaꞈ pehˬ piˇ maˇ g'a, shu htaꞈ lawˬ piˇ maˇ g'a. A shu yawˇ awˬ pon ceh hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw ceh cawˬ a ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ k'oˆ pehꞈ ceh taˍ ve le hk'e le kuˬ chehˇ leh awˬ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ cawehˬ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a dehꞈ hk'a biˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ hk'a biˇ te keu taꞈ, G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ keu taꞈ, chi ve lehˬ ngaˬ hui chiˇ piˇ ngaˍ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Nawˬ te k'o nawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu aꞈ ca cuˇ leh maˇ hpehꞈ le chi a, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui g'a ve a hkaw-anˬ chi ve awˬ yanˇ peu eˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve. Hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ ma kawˆ faiˇ tuˉ ve naˍ ma peu eˬ yoˬ. Naˍ ma k'awꞈ htehꞈ keu tuˬ ve maˇ cawˬ leh, ca k'awꞈ g'uiˇ vuiˬ leh k'awꞈ gaˬ la htaˇ, yehˬ miˉ hoˆ lawˬ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e te leh awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ ve pa taw, hk'a dehꞈ gu taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Awˬ yanˇ leh puiˉ a k'oˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ kawˉ eˬ htaˇ ca te ve k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 13 leh, 19 te leh 31 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, shaˍ hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ ve le, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Paw sha paˍ tawˇ yaw ve, paw sha paˍ lawˬ ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ teˇ yanˇ le. Teˇ nyi le le hpa nyi naˆ meuˇ veuꞈ leh hk'a caˇ g'a caˇ g'a dawˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ heˆ. Nuˇ tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ bon naˆ hoꞈ hk'aw lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˇ jaˇ chiˆ jaˇ ve pa taw yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ gawˬ la tuˬ Laˍzaˍruˆ laꞈ naw meuˇ iˉ kaˆ ca htawˇ la teˇ peuˬ ciˉ dawˬ a laꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ k'o Laˍzaˍruˆ tuꞈ hkanˍ ve caꞈ piˇ taw piˇ ga piˇ te piˇ cawˇ ve mawˬ kaꞈ tawˇ teˇ peuˬ maˇ yaw. Nuˇ gaˬ htaˇ yawˇ tawˇ yaw ve yaꞈ hk'aˇ, te maˇ g'a awˬ kaꞈ leh vuiˇ jaˇ k'o, oˇ hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ yaꞈ e leh a, Laˍzaˍruˆ yaꞈ e tcuh leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˬ g'a ciˉ ca k'oˆ piˇ tcuh, yuˇ kaꞈ ngaˬ hk'e le hk'e ceh ceh hti jaˇ hti dawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'oˆ ve, Ca k'oˆ piˇ caꞈ suh ve chaw teˇ g'aˇ teꞈ tu la leh ca k'oˆ k'o yonˍ hehˉ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu cawˬ a ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui na k'o, na tuˬ yoˬ. Maˇ na k'o suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw yaw ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ na ve, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e oˇ hk'e te mawˬ ve hkawˇ teˇ hpaˍ na ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oˆ chehˇ ve, suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la leh yaw ve chaw teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve tehꞈ liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Chi pa taw zuhꞈ maˇ hkawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw teˇ hpaˍ ve hkawˇ htaꞈ na ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve, shaˍ hteˇ lonˉ chi G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ lawˬ hkawˉ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi suh laˇ k'o teˇ chi kaꞈ k'awꞈ lawˬ tuˬ ve maˇ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ htaˇ chi teˇ te hpehꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve hk'awꞈ nawˉ leh puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a leh tuˬ awˬ pon kawˆ faiˇ htaꞈ naˍ manˇ hk'a biˇ keu teh leh, naˍ manˇ kawˆ g'aꞈ yuˬ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve co ha ve awˬ g'aˇ daꞈ ve kanˉ G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui te keu taˍ ve k'o, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ha hpaw e ve hk'a shuˍ gawˬ miˇ gawˬ haw g'aˇ mvuhˬ ma awˬ hpui ca ve hk'e le maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ ca shiˍ laˇ ve teˇ ha lehˬ a k'a k'awˇ hehꞈ lawehꞈ k'aˇ hehꞈ ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ gaˬ htaˇ mehˉ nyi hk'e g'uˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ keu teh a loˬ. Kaˇ kaꞈ saiˍ kehˬ kaꞈ naˍ manˇ hk'a biˇ keu teh a loˬ. Awˬ leuˉ kaꞈ ca teh ve law k'o, hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'ai gaˬ laˬ gaˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh hk'a biˇ keu taˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'a puiˉ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a kaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ te taˍ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ te g'a leh k'ai tuˬ cawˬ ve yaꞈ k'aw k'ai g'a tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ k'oˆ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, shaˍ tiꞈ maˇ te ve pa taw maˇ k'oˆ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve pa taw maˇ k'oˆ, g'a sho puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'a leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha gu laˇ tuˬ awˬ pon leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ, G'uiˬsha geh dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Chaw mawˇ a puˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'a ve pa taw, aꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ cuˬ shiˍ hpfuhˇ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve hk'a suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ uˉ peunˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ puiˉ leh G'uiˬsha hk'aw nyi ma sha nyi hk'aˇ suh puiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'a tuˬ ve co ha awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ g'a ga tuˬ ve, kanˉ te ve htaꞈ g'a ga tuˬ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htawˇ ngaˬ hui a loˍ maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo yaˇ hu duˬ hu leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ yehˬ k'a hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh nawˬ chehˇ taˍ laˇ ve k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ hpu chi lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ caˉ tiˉ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ leh, co ha te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, a shu htawˇ ngaˬ awˬ pa geh lo maˇ g'a gaˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ leuˬ yuˬ lawˬ. Chaw yaˇ venˇbaˆ hk'aw lo k'a suh chehˇ, a shu htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ le. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpu chi lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ caˉ tiˉ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ leh, co ha te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, a shu htawˇ ngaˬ awˬ pa geh lo maˇ g'a gaˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ leuˬ yuˬ lawˬ. Yeˍsuˆ lehˬ teˇ caˉ tiˉ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ leh,